gay thu zauc bam khou la ge ning e. Kumna asamei tuang, ane nu rui ningmei tuang ni, zauc bammei nu rui ningmei ni, kumna sw tangclou ngam pla ge twmei thu ning de, kanu tuang, oja nu, master nu chamloumei tuang de, twna atuang experience ni, salou ni the kumna. Confidence na hak tu sw tuang ram khe tiki, meic rammei ni kumna sw bam ni tu, ai ni sw piu cho. Tai tu zuamh nu ni tingkum chui, chuina khat khou ni directing sw thau cho. Anu ni ngam di cho twmei tuang. Film how si khou, how gay khou kumna. Tabui sa nei, maintain sw khou ni, maintain swmei film. Mei hei tabui sa ba, aniu khou ni suai tuang ni. Anu thu, tabui sa nei professional swna tamei ni nai the, tiki project lou khou ai. Atuang role hei ai hei mei ding e, cameraman ni cameraman tu kathau the. Makeup rui makeup tuang kathau the. Ai ta e twmei ta ai ni taw direct salou ngam kina tu ai ni kahou tuang tuang ni. Hello, mi guaymei na ta asei Chung and Chungs Television zauna bammei guay ta reymei khou changthuan riu e. Kumna asei ni akai tuang guest swna, kai tuang padik special swmei, kai Zeliangrong tuang director ni swna bammei, khatni actor ni swna bammei, kai tuang kalung kalek gay kanmei, kai tuang chakhwang swmei, kai tuang Mister Pilot, kumna guest na kaluna bammei, mi guayna kakhou khou ruina katuang journey, kummei kina katuang pari tei mi guayna kumna in detail swna thei chamlou di khou. Reymei khou abung gay bam di ni. Gay bam de. Kumna abung tuang zanc ni thayna ke bam the tw bam khwan si kalui dana salou tho kumna kina bung e thau rammei cho, ma pa tuang zanc kumna kina tampui tampu chu samei tei ni viewers nunc guay share swlou kan ta. Reyliam khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku the. Kaneimei khou Chung and Chungs tuang bak zan the ruina ata ni kumna kummei tuang interview kummei tuang live telecast khou kumna dungc cham lana lat khe cham khou na kawloumei ta thuanc ku the. Kumna azanc hei Pilot Kamei the kumna tuang stage zanc ruina Pilot RNK. RNK tw bammei thu sai tu sa thaymei na rank sam ni nai. Kumna RNK twmei tu R tw ruina Rongmei the, N tw ruina Nagamei the, K tw ruina Kamei tuang the. Pilot Rongmei Naga Kamei the tuang di da. Ai stage zanc tu ni lou bam the kumna. Apui zanc ruina Aching Kamei the, apu zanc ruina Adin Kamei. Kumna akai tampui tabu ganv thumh e, ai rui gandaihmei the, kumna bangc khou gamei khat nai e, kumna galau lengmei ruina tunapui the. Kumna arap zanc ruina Khongluang part 2, ai Jiri line khou ni, nuni tang mak khou nai the. Kumna intro ni suina swlou the tiki abung tuang zanc hei Pilot samei hei mi na mei zanc baihmei keng kai tuang zanc nai bo, mei tei thu tabui tuang na khou ruina mi tuang zanc hei thaulou tuang tu samei tei ni sa salou kham. Azanc siangmei thu, apu, apouc nunc na thualoumei zanc thu Gaythuilung Kamei tu the. Kumna ai tingkum padeih panguh bammei ganv khou, ai hei nau ranv hakna nau lou tuina. Kumna apui ruina nungaimei kumna kap kapna bam twna, kumna ata ravzauhmei doctor pu ruina, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯞꯄꯤꯅꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯆꯥꯎꯔꯒ pilot ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ, pilot ꯑꯣꯏꯂꯝꯂꯣ kumna doctor pu ruina sa sa kumna kaw kacha khou lam ta leikai nunc kumna pilot, pilot sa khou ruina kum certificate khang gang pilot ta zut ta the. Zanc tu kabah gaymei khat tu naina bam di tu pilot ruina hena zanc ta ka thena ni. Kumna bung ta mi tuang acting tuang line hei ni akumna gu katuang cho thau ruina inspire lou tuang cho samei tei ni salou e bo. Acting tuang line ai kumna tat pung e twmei ai arana sw lwmmei e. Kumna ai high school khou thau lana until class 12 phou hei ai pei introvert swmei mansei de. Mansei de lat kachu mak ge kumna tu sanei, meic rana kumna bam lana self happiness ni, arana bam lana nungai za swmei za ta. Mansei tei ni kumna duakna swmei za sw mak ge tiki thu ai class 11, Johnstone khou class 11 khou thau ra ganv khou, September zang khou the. Mei ganv ta ai Achaibung Johnson swmei, Lungrangmei na rui ni. Delhi tu anu lam ta kha nai e. Kumna anu drama ni sna zut puni. Kumna anu bu khat duai tu anu training sw puni sana. Lam ni lam sada the, kumna drama ni sada the. Hatun ruina kum line nung kaza za gang tuang the. Kumna sa kai bam tuang kaguayna nai the tiki ni. Ai class 11 khou mei tuang, Delhi tu lam ta khang ni drama sna ta khang khou tun ruina kum line gang tuang the. Kumna taw acting zam kum gang khou ni, abung ruina act lou kanmei film thaymei, album thaymei ni, azu kai thu swlou ta samei tei sa kham. Na music video khou swna ai rui act swlou kanmei hei tachat tu tang pan the. Kumna sa kei de khou ai Rizianmei pui ta ni. Hei ta khat swlou the, A Long Way to Go, Nang Khei Liak, kumna Chingput Kauhmei guay ni pang kei nuh the samei tei ni swlou the, kumna Nungai e, nungai e twmei tei ni. Guakzan ganv khou thun bin pheylou kum twmei ta. Hei ta sw the, kumna Peila twmei tuang comedy tuang ni swlou the. Kanei thay dam khe, kum ta chat ra de sa khou. Kumna mi tuang, tui thang tha, akai tuang acting na khou gutmei hei ni, thow ruina, tui thang phungc gutloumei samei nai. Kra acting tiu sw kummei ta, kum khou ruina line kum samna na kai tin tha na ti tu, hei ruina kara acting tu cham the tu bam khwan sina, kai khou kang dei kina thow ruina tiu swlou ka samei tei ni. Anu Delhi tu lam ta khang, drama swna ta khang, saloumei tuang team khou tu ruina. Ni ngam mak ge party ni kasa kazauh thena khou ta, khou ta anu tu ruina. Anu ni kum drama swna tuang tina, anu tatmei lang kumna nam dar khou, sw dar khou twna ni ngam mak ge khou tu ruina kum kazauhlou khou ruina kum mathang mathang papui heng the, kum mathang dang ta kai tu the. Kumna acting zam hei luaimei khou khatna bung ruina comedy thaymei, nang ruina act sw kummei ganv khou ni, bung ruina kahawmei latkang sa thang na act sa thang na ni, hei tei kai sei viewers nunc guay khang kumna act swlou khou. Ai Kathy film gay thu zauc bam khou la ge ning e. Ma ansam tu mi Kathy hei anu Zeliangrong kathuic khou charity swna nam ta tamei na ni. Tiki thu sei dau na, Helipix khou tu papa khou tuang the. Tiki thu zauhmei guay thu thai tha bam khou the. Kum tu request swloumei thei layna kumna matiakna swlou khammei the. Heimei sei theimei thu ram khe. Ai kummei hou simei ruina, nang nu ta tariaklou twna nang nu, nang zauh sw bam tuang ni ne. Hawai the twna puang kamei nang zauh kum tu, ba ni phuam khung gu rui ni ta. Sui de bang tau de. Nang khat set up khat na swlou de ni. Ning sumei ta. Kaling khang tu ai tu comedian kummei tuang, kum habi zabi swmei tuang de na ni, kumna set tuang chang tu ai sw guang tu mang na tu. Hei ti hak, nu rui ningmei tuang ni, zauc bammei nu rui ningmei ni, kumna sw tanglou ngam pla ge twmei tu ning de. Ki tu ma request bam tang khou nu kumna swlou zauc khou. Twmei sa nai, tau set samei ni kumna kaza za nai na, twna ganv tammei tuang ni, ramhmei tu, ramh lu tu ni na, lu tow tuammei tuang ni, mei tu kapui pu rui phutloumei tuang ni, twmei category ni nai ni ni. Kama kapa rui na phutloumei tei ni, hei tei sw ru khou. Sw ru khou tei ni. Ma, apa. Nang nai rui ata pualou tuang ramhmei cho. Tabui swna. Nang na ai rui kahawmei ni tu swlou ngam tuang sa pu. Sa. Tabui swna ata pualou tuang sa. Kumna tuang nai tu, ai rui kahawmei swlou na tuang nai tu, tabui kha ata pualou tuang sa. Kumna act ni how aina kumna swlou the ni, role thai timei thai layna ni, bung na ni, hei hei e. Kumna tui sang ta tau, bung rui na act swmei ganv khou ni, emotion ho, tukumna lou bo samei tei ni sa kumna, sad zam emotion khou na lungning tu tukumna sw rui kina lungning tiu sw bo, kina comedy swmei ganv khou na tukum sw bo samei tei ni, tips sa share. Act samei hei, ai expert chang thuna mi ki ni, atuang own experience khatni ai rui ma, babaihmei nunc ta duak ngammei tuang suggestion thei layna, ni samna, salou pun de kumna, ai rui training sw gammei lungc khou tuang ni ni, kumna salou pun the. Kumna, puisan baihmei ganv ni thanmei ganv ni nai pung e, tiki thu hu suangna ai salou ni the. Ai, Sumang Lila ni kumna training talou e, kumna, master theatre training ni kumna talou the, mi lungc khou hei kanu tuang, oja nunc master nunc chamloumei tuang de, twna atuang experience ni ai salou ni the kumna. Nang mei act sw tho sam ganv khou, tui hei ni, sazinna na act swmei khang ni. Tau sw bammei hei, kachang the, twna mei lungning khou la nang na swna tuang the. Kumna, tau hei, gay thu, act hei kumna sw rau khou, how sina, nai ding la, kumna, kazihmei mei, act sw nunc tei, kumna, sazinna sw pang the. Swna, pat tuang the, kum zang ruina. Act sw khou nai thu, tau ai sw nimei hei, kachang ning the ni, kum ning the ni, reality khou, best swna kumna, mei lungning khou la nang sw ra ni the. Kumna tau mei acting tuang line hei tat nganv Kum tatna gang rui kina hei taw directing sw da, film making sw da bammei ni akum tuang chom kina lei khou na ruina bung tuang aim hei, hei tuang aim swlou bo samei tei ni director guaymei zam aim swlou bo samei tei sa khou. Kaling thu ai main act swna thu sw gammei da swna nai ding na. Mei nu mak khana masala swna nu kazaulouna kumna seng katin tin kazaulouna sw bam tuang de. Ke thu ai 2019 khou ruina kumna Kathy samei tuang du khou rui tuang direction ni khou rey ding the. Atuang swna ni ai ni confidence na hak tu sw tuang ram khe tiki, meic rammei ni kumna sw bam ni thu ai ni sw piu cho. Tai tu zuamh nu ni tingkum chui chuina khat khou nu directing sw thau cho. Anu ni ngam di cho twmei tuang challenging de kazauhna kumna sw bam tuang the Kathy 2019 zang khou sw sau tuang the. Kumna acting, actor khang swna thu ai hei di hak mak khe king atuang main swna thu directing khou ni kumna tat the. Kumna ataw phou nganv hei bung ruina director swmei ganv khou ni film azu album zu tu pat tha samei tei ni salou kham. Film hei taw nganv lungc ta kanei tu kumna lou the ni kumna atuang assistant director khou ruina khat engage swna pou ta. Hei ta atuang assistant director swna pun the ka producer sw thu ram khe ki tu. Ai direction swloumei lungc khou ta ni kumna sw bam the kumna baihmei nu kumna pending khou na mei ki tu. Pak kamei lang ta kumna sa bam pla the kumna music video hei sa gang tu maybe 15, 16 dau tu khung the ai ni taw. Hei zu sam tu music video zan ni sa da ngam kina. Hei zu 12, 13, 14 khung khung the. Kumna taw hei acting ni, acting dam sw gang khou re, taw director zam position bammei hei tu kummei na challenging sw bo samei tei ni salou kham ni. Film maker pang ni thay pan the. Mei hei tu director hei na rap guay film khou kumna sin nung the, director role tu peyna role hei khatni responsibility dai the. Actor ruina 30% responsibility sini tu director pang tu kumna 100% ni film how si khou how gay khou kumna tu sa nei maintain sw khou ni, maintain swmei film pari gay bam sini acting how si thu how si ding la. Mei guay ni director bang khou nai the, lighting khou ni the, makeup khou ni the, kumna rap guay director ni challenging sw the kumna. Actor nunc khang suang, actor nunc ta lou kai ni sa tuang rapmei ni. Actor nunc khang suang director na rap guay na film tuang backbone tei kumna salou ni the. Kumna taw hei album khat la patmei, film khat la patmei samei ganv khou ni, tabui tabui ryanramei riu gang bo samei ni. Taw than thiakna sa khou da ni. Taw hei anu khou hei taw hei equipment hei ni ga the, technician ni ga the, manpower ni ga the. Taw hei how gay khou twna thay tu anu hei taw hei designer hei kage nai na. Anu khou designer mak na. Anu rui kum tu kum nuh pung the twna. Anu rana karu ruina kaphiat na gay tuang ma sw pang pu thena. Taw hei maranmei tu taw anu tei Bollywood nunc de anu le tei sa kidang thu mak ge tiki thu kanu ta swn example swna salou pla de. Maranmei tu film nam khou, album nam khou nunc ta kanu tuang set kalang kalang kana hei na. Nanu cameramei tuang set masei hei zu kanu lang kaphiat ta. Kumna makeup tuang ruina kalang kanu hei zu kaphiat. Kumna transport ruina kanu hei zu kaphiat. Kumna production manager kalang kalang nai na. Kata anu tu director khou guay ni sit. Kum gang khou peyna ryanra tuang ni. Khou tuang ta kai bammei camera ni the, actor ni the ni, makeup ni the, tabui bui ni the. Khou tuang ta masei samei tu thuimei ding la, perfect swmei ding la. Kumna mei rui sw tanglou ngam mak kanu rui, kanu tuang expect tei sw tangloumei sa tu tu nungaimei na agay phakna twmei zung za hei mei hei ni anu khou pa dina. Ki tu kum kummei ta pam mak khang control swmei mei hei peyna ryanra ding the. Mei hei challenging the nu. Kumna director khat swna mi tuang main character hei ni phumei ganv khou kan tukum khou kum phu bo kumna kina physical khou zauna phu tei ni nam ti tu kanu zam performance nai ra ni hei kummei tei zau ke phu tei ni samei tei ni sa kan sa bo. Baihmei nunc thu thaymei khe de. Atuang swna tu ai sa, ai salou pun the kumna. Ai phumei hei lu khou sa tu katuang lu le, rhythm le. Kumna taw hei anu lu khou ni Hindustani nai ni, anu tuang local tuang ni nai, kumna western tuang ni nai. Mi hei kai bu ganv khou chana pun de. Katuang character ta thay layna kumna phu e, film khou ni kumna sw the. Bam khou taw hei, Gariam nang the tu twna ai kai twna how ai twmei na. Character kha nai ni. Gariam nang sw ni tu, pung piang gaymei tei, sangkaumei tei, fair, katuang complexion ta fair swmei tei ni. Na sa lu sw ka mangui, hei ni sa bam twna, rikdei rung pun kai nuhmei tuang, la sa nuhmei sei ni. Kummei tuang character hei, phu khang kage nai tuang, ai hei gay thu kumna. Kaluan luan tu phu taw ngam, phu taw ngammei ganv ni nai. Cha, option, plan A fail sw ta plan B, kumna dualoumei ganv ni nai the tiki thu. Nuh tu kam, plan A tei success sw khang ai rui kahawmei tuang character, lu, lat, mei ta, pri theilayna kumna phu tuang the. Ta mei kasak tu thuak thuak khang na, kalun gay the ke, hei nai the ke, kumna sw ramh ni nai. Kum ai film maker nunc ni salou ni, director nunc ni salou ni ni, kumna character theilayna. Mei hei kazi pung e twmei tu kumna observe sw lana kumna phumei tu gayna anu khou hian agay puni salou ni the. Kumna album khou ni kadu lu kanu kadamei ke ni, taw na ke bung kin sa sarou the tiki kaluai na lu kanu hei tukumhmei khou na hian na focus sw bo, ni kina na tuang favorite lu akhat nai sa tu tina nganglou bo. Lu khang sw tu lu guay hei mei rui favorite sw guay sa mak e da. Ke twna akhang king chanamei nai tu mei ta rui mei guay favorite sw ra de. Sam singer guay tei ni down sw ni pala thu ramh khe ke ni. Taw singer nunc ni tabui ni kumna profession swna gut ni the nu sw bam tuang sin tina kumna kanu tei machuangloumei swna. Nu rui ai tu tuang favorite de ramh de anu rui sa bam nu pua ramh khe na. Kum tu singer guay tei ni kaguayna lu kha kingayna pat tu mei guay tei nu kumna anu support swna mei ta kingay the kingay the tu bam tuang the ke tu mei rui hian ni ramhmei taw lum tu favorite twmei tu thuduakna mak e. Lu katina ngangroumei tu mung rui. Lunggun thay tuang lu ai kailoumei tuang tei ni, ai rui zianmei pui ta, mei ta kum katina sw salou tei ni. Ai rui zianmei pui ta kakamna zauc puki, nei kathai makdakna sangkhe kariu khwan e, kamei nimei za ai nimei za kazauc kagum liamna pak kan the. Lang na sw. Kingay ha ini bung khwan ken kumna kingay bung khwan e acting ni hawai na sw e bung e ni kumna, gifted sam na ni robot rui na ni. Kumna kina taw bung de katang khou than dimei hei. Kai siang tuang film hei abung ken part la robot samei de ni. Siang hei pari ta ai i tuang the. Dialogue le pari ta i tuang the. Kumna screenplay tu na Boris rui sw tuang the. Kumna sian phung pammei thu anei rui kum 50-50 thau pan kum phung pat tuang the. Director ni kum nai rui sw sam tuang the. Mi tuang siang tuang film hei masei rui na ken padik mui na na ken zauc na ni bung hei e tabui concept nai na sw tuang cho samei de ni. Salou khou mi tuang film khou ni. Taw anu film makers babaihmei ni nai gay ni. Kumna menu tei ni sa kai tei ni sa bam nuh mak khe ni anu hei. Kaguayna anu film anu Ruangmei khatni anu Zeliangrong ta dai thau kum taanv bam sin thena au si how gay twmei thu mi tu la bam khat de ni. Kataw siang hei kum bo tu masei nunc rui phung patmei tuang thiak khou phung pat tu. Story line khou rui thau lana. Tabui bui kathau na. Kum aniu tabui nammei kanu technician kanu tu anu khou suanmei bam sini. Masei rui kahawmei sam khou story line tei le. Kumna ituak tuakmei tuang tina pat mei tan the sa nu ni the. Best kalingling sw tu story line khou ni gang ma the. Kumna taw hei, abung hei director swna kum bam ni tha na mi gite thu kum acting ni plus kum sw bam de tha ma de ni salou. Ai khou tu main focus 100% tu kumna direction khou tak ni the. Kumna ki tu acting hei kage nai mak khou habi jabi comedy kummei tu mi khou tu ai ta kahawmei tuang character hina ni kum kai bam the ke tu main role swna tu sw tu mi khou tu tina lum gay cham e. Kumna taw kai Film Forum khou ke ni, kai Zeliangrong Film Forum kum kina Rongmei Film Forum kum khai bam ho. Abung zam mot khou tui nai bo samei ni sa khou. Khang swna mei patmei ni kaganv thai lana pat the ni. Kumna pat bammei nunc khou ni taw hei Liangmei Film Forum ni nai tina ni. Na zemei ni na nai bam gani nai pung e, ke taw si tu nai chum gani ni, ni ruak ni nai the. Kumna, anu hei, sa gang sa tu, pat bammei ni gay de, simei ni, kumna pat bam sini tu anu, kanu pat bammei ni anu ruak mak khang thina, Zeliangrong bammei ni anu ruak mak khang the, kumna chwn chamna, kumna sa taanc bammei tu, kumna pat bam tini thuduammei ning de. Ke tu taw example swna taw hei, Central Board of Film Certificate hei, taw hei, North East Zone, South Zone, North Zone, Central Zone, East Zone na khai parina. Central Board of Film Certificate hei India khou tu dailengmei thina. Kumna zone zone khai patmei kumna anu taw Zeliangrong sa tu anu apex gangmei thina ni. Taw Zemei the, Liangmei the, Ruangmei the, kumna kanu kalang pa bam sini tu Zeliangrong apex body khou bammei tu problem age gay the anu sa ni de. Kumna kan taw Board of Film Certificate ruina zone zone khai pat kumna, kumna anu Zeliangrong Film Forum bang khou ni kumna khai pat tini kai tuang mak ge, ai tu sa ni de. Okay. Na, ataw, abung ta personal na hei ta gang dam ni de. Na, bung ruina taw, mi tuang acting tuang line ruina taw directing tuang ni, kumna gangmei ganv khou tingkum azuh tho, gang tam ke taw present hei, tingkum azuh cho, thamei ta ni, sa la khou. Atuang tingkum cho? Ai, 2015 khou ruina, hei, ningammei ge ni, hei ta kai rei liang the. Hei ting, first ni. Ta tuang life, film line khou ta gangmei taw 2025 de na. Tu 10 years tu ta gang the. Kumna tuang acting kahowmei ruina 2015 khou the. Kumna direction kahowmei ruina 2019 khou tu kumna khou the. Kumna taw atuang tingkum hei 30 ta bam the. Tingkum 30 ta bam sa pa ni. Kadang khou bung ni than kei na di khou, kai upcoming project kummei nai bo? Taw upcoming project hei kumna daban kumna nai bam the. Taw hei anu za hei, anu khou hei, anu za sa la the ni. Koulou pu tu. Taw anu khou hei, anu industry khou hei, taw pending tuang project hei gayna taanv bammei sa, kalam khou tu anu sponsor phu si de ni. Plus sponsor phu kum sw ru khou ni salou tu, kum ru khou ni tuloumei, surety swloumei nunc ni kumna suaimei ni nai the ni. Gatakmei ni masai sw tabui ta, sw nilou, talou ni sini kumna. Mei nungc sw ru khou ni tu suaimei ganv ni nai the se. Kumna gay thu kumna anu hei pending tu gay thu bam the. Arana ni ram mak khe, baihmei nunc film ka ni pending bam gay bam de. Kumna taw atuang project ni kumna, lu music video hei July khou ni kumna sinda khang ni nai bam e. Kumna May, August, September pang ta film kanei kathumh ni sinda khang nai bam e. Tiki tu pending bam e. Kumna, taw pending khou bam bammei hei, kazanc kummei na thu kai salou nuh ni ma? Taw music video taw July khou thu khat sin nimei thum nai bam the. Mi hei, full beautiful na ni. English ta tu kaniw la tu rui na lubuan nai. Na khan nai bam the. Taw recording chadi bam the. Kumna asan ma khou sw bam the. Kumna film rui na, Nkhapmei Changluan hei khat nai bam the. Kumna khat rui na Apui Tadin ni. Mei nai bam the. Mei hei, mei tingkum lungc ta khat tu sin bam the. Kanei di si bam nuh e. Kumna pending thu lou bam the. Hei padatmei ganv ke kazanc padik tat puni na ken lung gay ni bo. Kumna abung rui na mi tuang acting line khou gut kamei hei family support phang dai. Kumna kina abung tuang aim ni alauna bam khou rui na aim hei kumna directing tuang line khou kumna nguina kum machunna bam cho na mei de thu ana other ni kummei line ni kanai gang bo. Taw mei the taw, kana sa kamei kumna ni. Taw e, anu gay thu family support nai de twmei tuang question ni kung liangmei anu khou ha. Kalam tu taw e, puipu na ramhmei na, zauc viewers ni the tu ni the, anu taw industry hei thiam twmei thu, income mak ge twmei thay ngam di na. Taw gay thu taw puipu, 100% lungc khou at least 30 daw nu khou de, puipu support nai na, anu industry taanv bam ni. Tiki thu, akai kakhun khou thu, pura full support de. Nang ryanra ni, nungai ni, income rau ni, tabui sw ni, taanv thu ana rui ningmei the, hei the, sw bam na. Kum twna ai ni taanv zu zu bam tuang the. Kumna, ai lungc gay khang na, akhang na, twmei tuang mindset khou nai tu ai taanv daihmei ni taanv bam nuh de. Exam ta daihmei ni tha nuh sw bam nuh de. Tiki thu, anu ruakmei khang, kumna ai rui kahawmei puat ni the, kumna aniu Zeliangrong khat ni the twna, ai rui ngammei kam thu aniu ruakmei tini, aniu Zeliangrong tini promote sw ni, atuang idea rui ni kumna, ti kalai lu nuhmei tuang na ni thu, mei tuang line khou rui nai ni kumna, question e, kasiam palu nuhmei tuang ni, tai tu tai ni, ta ni twna gut lou tuang thina, Full dedication sw bam nu thena apui pu ni mei khou rui ni, apui pu ni, guay sa nei, giatmei tu makna. Taanv chuina taanv tho na rui na howmei khou suina sw tho kum bam tuang the. Kumna, hei nang rui na thu bung hei mi tuang aim tu nai khang di sa pani? Ai class 11 khou bam khou thu ai kum tuang film line khou hei di hak tu involve swmei ge. Di thu kumna drama sana ta khou rui na e, mei tuang acting line hei ai rui choose sw twna ai regret sw twmei ni twmei tuang lu, tu, 11 khou tu rui thauna kumna ai rui kum choose swlou tuang the, kumna kum gun tuang the. Kumna na taw hei directing na line khou gutmei hei tuang main focus samei tei ni, tei ni sa kum salou o. Na direction khou the taw ai main focus di namei ni. Maram khou tu tha hakna pro twna sw bam thu ram mak khe, tiki thu aniu tuang level khou tu ai ni, aniu Rongmei na nunc, Zeliangrongmei na nunc tu kumna atuang direction bang khou kasiamhlou nina kumna sw bam ni, sw bam tuang the, kumna atuang direction bang khou rui na kumna artist kasa ni build up swlou ni nai kan the. Kumna kazanc sa mak sini ni, kumna nai kan the. Kumna nuh ta kam tu aniu atuang zat thu rui ni aniu Rongmei, aniu Zeliangrong zauc ni ti siamhlou nina, ti kapiulou nina, ai ni karam bam e. Ke tu maram khou mei na karam tang bam bam khwan sini atuang best level khou tu kumna sw bam e. Kumna award azuh la gangna, aniu Zeliangrongmei na nunc ni masei di cho, sw ngammei masei di cho. Kumna, kumna dedicate swna ni, kumna taw hei kum bam tuang the. Kumna taw bung rui na hei directing zam line khou hei ni, direct swmei ganv khou hei kai Zeliangrongmei na, kai zat na promote swmei ngui tuang ni na mei tei thu, tabui sang tha, baihmei zat tei nunc ni kani collaborate sw rui kina sw nimei idea kummei kanei bo sa ru. Taw aniu khang swna thu direction ni the, artist ni the, hei khou thu baihmei le, baihmei lun le collaborate sw bam tei ni kai tuang mak ge, mei khou thu pura whole world ni universal tuang dina, arts and theatre dina ni, mei khou thu media tuang platform dina. Mei khang tana particularly tu sw mak khe. Tiki thu, ataw aniu tuang society khou thu aniu Zeliangrong thu za thiam tei ni, kum zaeng khou rui na priority thu aniu Zeliangrongmei tuang mati pun gay tuang the. Tiki thu mei khang na twmei tuang particular thu mak ge ta. Tiki thu meic rammei nunc le kariuna swmei thu idea ni tu gay gay hian the. Tiki thu sa bam khou tei aniu khou thu industry thiam the, masei raw the ni. Kumna aniu tuang talent tei thayloumei ni masei raw na aniu khou thu. Na baihmei zat le kan kum kanu tuang act sw cham tamei kan nai kabo khou acting zam sw tamei kan khou. Film khou swna thu mak kum de. Ki thu Sumang Lila kum thu kum sw gang lou. Kumna, abung rui na, tui sana act lou kanmei nunc guay ni film kadu album ni kadu ni, mi nunc guay rui baihmei director nunc rui na ni, kanu rui na act swmei le abung zam le tina, tabui tabui khetnamei ta how bo samei tei ni, kan sa la. Mi khou thu katuang katuang personality ni, katuang katuang personality, katuang katuang potential thei layna, kum gang bam the mei khou thu. Ma, director gay thu, director nunc ni na acting sw puni pang pang thu mak ge da nu khou thu. Tiki thu katuang character ta kahawna swmei, katuang character ta kahawna swmei puat khat le. Nang mei nu swlou si, nu swmei puat le thu bai bai pun the. Kumna, mei kasa khou thu actor the tu bam sini thu katuang character le chana amei ta swlou rap tu bai ni nai thina ni. Na sa gang thu director akhat rui na acting sw ta ni kaimei ni. Ki thu anu za khou thu mei thu tin thu raumei the, sa kaimei ni tin thu naimei the. Director sw, director sw o, actor sw, actor nu sw o, twmei tuang nai the. Tiki thu ai sa ni thu director ni sw nuh de. Katuang character ta, kamei rui kahawna sw bam thu ni, sw nuh de kumna. Baihmei ni sw bam di cho, anu ni sw bam, anu ni kai tuang mak di cho. Meic rammei ni nap tu ta anu ni tu nuh di cho ni. Kum tuang za, ai tu kum sa ni the. Kumna taw, abung rui na sa, kumna masei tu ni samei tu positive comment lana tiu samei tu nuh ni. Kum tu nguimei ke nai, kahawmei ke nai, tina kumna negative comment khou nu gangmei ganv khou hei ni, abung tu kumna, narana tu kumna encourage sw da bo samei tei ni, kumna sa la. Mansei samei tu perfect thu ram khe ni. Kum tina, negative ni gang piri ai thu kacha themei khou thu. Mei hei anu overcome ni sw ta dan ni the, kalam khou thu anu phabam hei media, social media platform thina ni. Simei ni gaymei nu chaplou tu riak de hina. Kumna anu mei tei handle ni sw ta da khang thu kina the, kumna anu masei khat rui negative ti thina anu rui thau thuak mak kha. Gaymei tuang za thu ni, kumna anu rui na kumna handle sw da da khang tuang the. Bam khou ganv khat rui na, nang zauc kum sau gang khou, anu, bam khou, azauc sau gang bam khou, ai ni kum direct sau kan tu, mi na hei, chadian sw de ke khat nai na, tiki tu, zauc khou sau na, thei zat thu na, phi phu, za the ni. Nai ding la, lat, asam khou kaphiu twna, physically aga twna, ma, lat rui na, thau gauloumei tu tu, anu kummei tuang, deal sw nuh na puan nai tuang the. Kumna ataw hei, anu, ata sa kasimei pu tei hei ai rui na deal swmei tu sw si na. Tiki tu third person ni, ata support swmei sei nunc rui na, negative tii bammei nunc tei kumna, gaymei tuang thau tunglou de tu, anu ni hope nai tu tuang the ta. Kumna, taw hei negative feedback khatni, taw hei feedback ni kaza za nai ne ni, gaymei luan khou, feedback tiiloumei. Kumna, simei luan khou feedback tiiloumei nai na, example swna. Ai, alun hou si the na ni, alun hou si the. Kumna acting ni hou si the sa na. Na kummei palu kalun na si le kummei, nang sw da than zauc da kanu Ruangmei zauc sw kasi e. Sam tu pura direct thuap nu de na. Mei phaan ta. As palu kai bam ta kalun ni si bam sini katuang character le chana mani te kailou da. Kum tu kamei ni thuan tu, hou lun hou sim tuang ro khou kailou tu character le chana ni tu ma, film hou ai puni ni, katuang character chana puni. Tum, tu sa, kum sai de thu. Feedback team pang sa de thu, gay puni tuang the. Sw chui nu sw o, taw swan ma e ni. Suggest sw o, gay ni suggest swlou hei de. Direct thau thuakmei so. Kumna abungc rui na, ataw mi tuang position khou bam tang the ni, directing zam khou bam tang the. Tu mi tuang acting tu nang rui na kum sw gangmei ganv khou hei, na tuang happiest moment. Nang rui na act swloumei puni, hamei tei thu nang rui na direct swloumei puni ni, khou rui khou as mei khat ta how ai hak the, sasi hak the hei ai samei zam ni, kummei kan nai bo samei tei ni, salou khou. Mi hei atuang dreams na ramh mak khe, ai rui kahawm tu ramh mak khe na ni. Taanv bammei, kai bammei guay dream sin the ya. Katuang happy moment nai nimei, atuang achievement mei phou tanglou the twmei tuang nai nimei sin the taw kai bam guay ha. Tiki atuang swna tu, Siang ni, Siang movie ti ha, pat ra khou award katin tin ni sinaloumei ta. Mei atuang achievement the ai kan kaina nai lai. Ma, international mei tu North East tuang award kazu tu anu function lung khou anu participate sw mak sini state tuang lung khou na tu la nuh tei award tu laalou kan the. Mei hei ni atuang achievement khat tei salou ni the. State tuang khou phou, taimei nunc anu sung taimei nunc ni hian bam tuang thina. State Film Festival khou Siang rui na best costume laalou na ni. Taimei nunc ta dabin na. Kumna tu anu sa advance sw pam ta anu rui dabin ngammei tu tu. Mei nga sung bu na anu taanv tu nuh de ke twmei tuang lungning lung kuar khat nai the si. Kum tu mei ra ni ta ti katiu thauloumei tuang ni. Kum tu ai ni sw nuh de ke tuang pa tuang nai the. Kumna music video khou gang ni tu ai rui zianmei pui tei ni. Mei ni atuang biggest achievement de salou ni the. Lun ni maram sw hawai tuang ramh mak ge. Kang pe pe ni. Ruai khubut kummei. Si na ramh guay nu kumna kaina bammei de ki tu. Zian, sa ni public nunc ni zianlou nang na kumna 1 million kummei hit sw tangmei hei. Mei khang ni achievement khat tina salou ni the. Kumna abungc tei katang khou tha nimei question rui na ni, abungc tuang role model ni, na ke salou tho. Kumna ai alaumei bam da, khou tu tuang sa ni, alaumei sa khou tu, high school ganv khou ni, ai rui kahawloumei khou tu. Salman Khan ta peyna admire sw ni ni. Salman Khan admire sw the kumna Hollywood khou sa de tu The Rock ni, Dwayne The Rock Johnson ta. WWE khou kamei kai bam khang peyna inspire sw na. Ai ni da tha kumna WWE kaimei ni ni, WWE sana ni ni. Makana nu, puipu bam khou, puipu bam kha thala blanket kathumh padeih ta saplou ra. Kumna kaina nunc a WWE sana ni ni khou sw gang na ni. Kumna WWE, The Rock ta mi inspire sw the kumna Salman Khan ni inspire sw the kumna atuang biggest inspire ta Cristiano Ronaldo ni. Cristiano Ronaldo tu kum ta inspire sw tu mak khe, sam tu katuang hard work, katuang kamei rui football line gam mak khou tu hard work adi kam rui na gang kum sam tei ni, kamei tu football ding the la, tu film line di la, kum sin tu hard work khou tu khat na di na si. Cristiano Ronaldo gayna ai tu admire sw the. Kumna taw abungc rui na kara ni salou the ni, tuang character, actor, actress ni, tuang phumei ganv khou hei, kaniw tuang role tei chanamei phui sai na ni. Kumna abungc rui na thu, mi tuang act rui chana the, twna thu phu ganglou thena, taanv how tu taanv how thena taanv hei, kumna kina, maya gei sang tha. Kum katang kai datmei ganv khou taanc cham simei kummei ni, na zam zat kanu kha chu gangmei kummei thingna bo? Mei khou tu thingna gang the ta. Thingna gang the. Mei hei tabui sa ba aniu khou rui na suai tuang ni. Anu thu, tabui sa ni professional swna tatmei ni nai the, tiki thu gay thu tatmei ni nai the ni. Anu thu khan ni di cho, kum bam palak ke na, kumna tam paliakna, kumna tam thaulou ta. Kumna tabui sa ni, lat zaeng khou rui ni, sandui sandam zaeng khou rui ni, kakai family zaeng khou rui ni, mei tu personal boyfriend, girlfriend tuang zaeng khou rui ni. Kumna mayai khou thakmei ni kum nai the. Mi hei anu khou rui suaimei khat nai tu. Film hei, film makers guay kan de kumna salou nimei tu. Kummei tuang project kalaulou ni kan tu sw ni tu, anu agreement swlou kan ni tu kummei zat tu ni anu avoid sw ngam puni sa ni tuang the. Kumna taw bung ni experience nai the ni padi kumna mi kummei face sw gangmei ganv khou hei, kanu ti sang ta crew members nunc guay ta the as a director swna ni, ta kumna kanu ta the. Tham tu director khat le kanu tuang crew member nunc ge friendly uaymei kummei kan kage nai gang puni ni, kumna mi kummei hei ta kum manage sw pa samei de ni sa. Project tatmei ganv khou hei anu atuang as per my experience ni, project tatmei ganv khou taw actor, actress ni the, tabui crew member khou ni the friendly sw lang ni gaymei tu. Friendly sw lang tu sitmei tuang khat nai tuang ni. Kumna chupna ram duang anu project tatmei khou thu friendly swna bammei pou thu kalang khat de mei khou thu. Tu ni, zim ni, bai ni ni, na sa ni ni, sa ni ni, mei khou thu anu friend circle lung khou thu kumna sw bam sing kaimei tiki thu project gang kan ni thu project lung khou actor ni the, tabui ni the friendly swmei thu taanv taanv gay mak khe. Anu tei ni usitmei tuang khat nai tuang ni. Kumna project lung tu project ni focus sw. Project lung khou ai atuang role hei ai hei mei ding e, cameraman ni cameraman tu kathau thay. Makeup rui makeup tuang kathau thay. Thay thay na sw khang swmei ta thay ta peyna kahow the. Sa tuangmei na cameraman example di de. Makeup rui na kabam zi thaymei na direction khou kakaumei kumhmei. Kum tu kum gay tuang e, kummei kummei tu, heimei tu ai tu peyna hei na mak khe na. Mi hei kubui sw kummei hei, kummei hei gay thu kanmei tabui sw bo tu friendly sw langmei nunc. Friendly sw lang e tu kummei tu pon ni gang e. Kaniw tuang taanv rui na he, kaniw taanv rui ta mi hei gay thu friendly sw lang khou rui gut tuang the. Kaling kaling salou de. Kumna bung rui na script hymei ganv khou hei ni, akum kum sw bo kummei kina thow tuang tui sang ta support kummei kan phang bo samei tei ni sa ta. Gay thu ai script i thu, gay thu ai maram khou ni idea thu la mak khe. Atuang own ni ai rui ngammei kam tu ma ai rui sw the. Script imei hei ba pou kum tuang de, kaling sa ganv tu ni. Pura lup ni tuang de. Script hei pang i i na pan tu rammei pri hei ni. Pat bam sini thu visual khou tu nuh lang ni tu. Script imei ganv khou kumna kakhan zing zing na tu ta ni kakhan puni, zip ni kakhan puni, tap ni kakhan puni, kumna toilet tap ni kakhan puni, brush swmei phou inspire swna ni. Pari hei kum sw tu bui sin. Zana kha khou sin kanei imei samei progress peyna nai tuang the. Ke zana kha khou sin dialogue kha kanei na sini i pa khang tuang hei peyna kung nina. Khamei tu mei tuang puan hei masai ching ching lak lana zauc numei puan nina. Arana khang ram hei si. Brush tham ni, ba pou kum ni, marana lat, marana tuang lat ni, dialogue ta marana sa da da ni. Example ni, nap tu ta ni, script i bam tuang the na malung ning khou ning na ni. Kum sw tuang the kumna. Apui rui sa mani nai na. Abung na lang, nang ni zip lang the ne. Dungc lang the ne, twmei nai na, kanu ta thay mak tu. Mei lungning khou, tabui kakhan mak thaymei tu thay mak tu ni. Ma, kaluan luan tu, bamei ni. Meic ran sei rui howlou mak ganv tu bamei ni, samei ganv ni nai pei tham tu. Meic ran ni sin act sw cha da ni. Meic ran ni sin lat sa cha da. Kumna bamei thek tu bamei sw cha da. Kum meic ran ni kum sw tuang de. Baihmei nunc script i bam thaymei ke de atuang khou tu. Ai kum sw na tu kum sw the. Fully dedication ni. Hei di the tu tuang de. Kumna script imei ganv khou ni bung tham ta taw hei kaguan, lat kaguan tha, kaizang khou bammei tuang kaguan khat, ke u ting khou bammei tu kaguan khat suina, kumna abung tuang script khou tu tukumhmei na hei na focus sw bo tha na sa. Tuang script hei tu, zaekmei nunc ni sw nu, chikmei nunc ni sw nu, mazai khou kum sw tuang de. Kumna abung tuang script hei baihmei re, baihmei script nunc tei ni mana mak kha unique oimei pot tu pumei tui tui ka sina sam tu character nunc thaylayna sa pat ni na zam hei film tu pilot ruina direct swmei film de samei hei tu kummei khou thay pu samei tei ni salou kham unique oimei pot khat script himei ganv khou bung ruina tabui hau. Mi sa kung simei pot e. Kitu unique swmei pot tu tu modernize sw bam sini tina baihmei nai ding la dialogue khou rui thauna ni. Na dialogue khou rui thauna, tone khou rui thauna. For example, pat kamei nunc film tei sa tuang da mei. Apou, aniu sample da khou. Apou, nap tang tha, tu beng tu tha. Sanmei ta rey khou tu, rey khou tu film ta. Apou, nap tu tha, tu beng ma tu tia, na twmei tu rey khou tu sa khat tu ram na. Aniu film hung za guan tu kummei tuang, si kummei tuang gay thu. Chap na ram tu nai na ni. Ram atuang dialogue khou thauna tina baihmei tuang e ning the. Na pari tuang style khou ni, camera angle khou le, camera tuang resolution tu khou khou tuang thay ra kung the, tuang the ning the. Kaya ta e twmei ta ni taw direct salou ngam kina tu ni kahou tuang tuang ni. Kumna abung tuang main focus hei comedy na khou na hena gut bo, kum kina sad na khou na hena gut bo, ki seriousness ni na hena gut bo sa. Atuang character, atuang swna tu ai tu habi jabi, habi sa tu comedian khou ni. Atuang character khou gut the tiki pari zat tu, mainly film zat tu gang tu mei tu tonganmei pot di ta. Tiki atuang swna tu comedy zat tu atuang character swna tu kahou hin the. Kumna abung tuang educational background ni hei ta ni sa share sw kham. Education background hei ai school kalaimei khou, school kalaimei khou prize la, first la de. School na, sorry, kalai kai de, ma class A, B hei Khundau-zam ai rui Lungcthau bam khou ni. Lungcthau-zam cham the, one, two rui na, ai aram, ai kai huang da bam, Khonglom two khou nu cham de the, class three rui na Rajasthan khou cham de the, Pandan na ai cham na bam da pa cham de the, ma Noney khou cham de the, class 10 rui na hou Imphal Valley khou kaina cham de the ni, class 10 pass swmei rui na Motbung High School ni, hei zanc khou rui na government school khou pass sw the, kumna class 11, 12 rui na Johnstone Higher Secondary School khou sw the, kumna BA rui na DM College of Arts khou twna kumna swlou the, kumna master ni kumna chamlou the, ki tu master drop out sw tan the. Tabui samei tu abung tuang schooling hei ni, hong hong na swmei tabui reason tu nai kalam nai. Mei khou tu thay mak khe ki tu, mei rui gay pum the, gay pum the, salou bam ta ra pum. Kumna taw abung rui na taw bam na bammei ni, thowkai tu bam. Khonglom part 2. Khonglom kum bam ta pa ni. Kumna taw hei, bung rui na film kanu, album kanu na bammei ganv khou sponsor, tham tu producer ni, swlou kanmei nunc. Taw film sponsor atuang tu, film hei ganei kathumh tu sponsor kumna swlou ni nai the ni. Kumna aran na tuang kumna swlou phungc pammei tuang ni nai the ni. Taw kumna aniu tuang chakhwang swmei, aniu tuang madam hana IAS ni. Kamei rui na music video charuk chanei tu kumna sponsor swlou the. Kumna ai sa bam tuang e, aniu Ruangmei tuang officer nunc ta sa kai tuang ramei. Aniu ta challenge swlou ni pu khat ni. Aniu madam hana taw aniu Ruangmei tuang music video, mei ta Zeliangrong tuang music video hei gay thu za guang kamei sponsor sw na. IAS karana ganv khat rui na aniu industry ti hei kamei rui tidai thau khang syan pakai na. Mei kumna aniu officer naimei pang rui ni katin tin ni contribute swlou e ta hiatna dai thau puni ai sa bam tuang e. Kumna kiauna na madam ta ni, as madam nam kummei, aniu Zeliangrong kandih khou ruh kummei nai ta tu alei Bollywood ta khou dabin nu de twna sa bam tuang e, kata kiauna ni. Kamei ni kalungning daina taw phau lungc khou kumna sponsor swna bam e, kamei na ngammei lungc khou thu kumna thunc gu bam tuang e kata ni, kumna officer baihmei nunc ni, kumna challenging na de kanu ta sa kai pala ramei ni, kumna baihmei lap lap khou kumna taanc bam ni nai de, lungning dat ni nai gay de tiki thu aniu industry, film industry taanc bammei nunc ta ni, madam hana rui na katuang contribution swlou kumna baihmei officer nunc ni kumna katin tin na swlou e thei aniu industry ni ma kaluan hianna gang pung e salou ni pung the. Kum tu mei ni tidai thau nimei ta ni, aniu ta ni kumna support swloumei padik humble ni e twna kan chu e ni madam hana hei. Kumna taw bung Film album khou bammei ganv khou hei financial na khou ni azu dui ga gut. Rey khou ni kum sa khou de ni, kumna taw ganv tuang ni compare sw khou na. Rey khou ta anu kahow reymei hei 20, 30 tu kona di na. Rey khou ta. Rey khou sam khou 2019, 20 ganv khou ta ni. Covid ganv hu khou tu kum adjust sw ngam di na. Tu taw dai thaumei luai le ramh guay upgrade sw gang tamei thu. Taw hei minimum budget hei minimum khou tu 70, 80 um touch tow bam the, average na akhat ni. Average lu kumna khat makhai kanei kum gang. Music video khou anu kum gang thena. Taw taimei nunc tu music video khat khou 5 cent nunc kai na. 5 tow kum kai na taimei nunc tu. Kumna anu khou tu average khou tu khat kum ta ra. 70, 80, 90, katuang katuang lu lu khou rui nai tuang ni mi hei ni. Kumna local tuang nai, local tuang lu zay nai din cho. Mi lu thu akhat pakai bam ta kabahmei na. Lu lu khou rui nai e. Ni thu average swna thu taw gay thu sw bammei hei. Akhat zang kum gay thu ta ra the. Film ni script khou ta tuang ni, pri khou ni. Pri script ta the, kum ta ai mei specific budget tu sa ngam mak khe. Kumna bung ruina tui thang ta script kanu tu hero lou ni, acting kanu tu kapa parui ngammei kina, kai producer kummei makmei, kummei thingna masen na palou nimei ni. Film khat thu nai hiloumei ramang sa ni ni atuang khat naimei tu budget dai, dai hak tuang budget the, mi tu tu ai ni ngang khat ni approach sw sw ta man thi ta. Mi khou tu na thuan dau ruina ra rui zelou de tu government zat ruina scheme khou phang tu sw khang nu plan sw bam e. Taw baihmei taw script iluailouna nai bam lung tu producer tu ma ra rui zelou tu nai bam e, tiki tu taanc thau nen, taanc thau zay twmei nunc na ti di ta. Kumna taw kai tuang zat khou ni bung ni director kummei dream sw gangmei, acting kummei kazauh nimei kin padik bam e. Kumna guide swlou nimei mansei makna ni padik kin, tui sang ta sw ngam mana kin bam e ni. Kumna abung thu experience nai gang tuang thena tham thu tingkum lu hena experience nai gang tuang thu. Kumna abung ruina struggle sw gangmei tei ni beforehand kanu tu kanu khang tui sang tei tips sa khang ni, advice sa khang ni ni kummei tei sa kan share swlou. Mainly swna actor nunc tu hei di hak sa kanu mak khe ke tu, director sw nina bammei nunc khou ta ai gayna salou ni the ni. Kumna director sw nina gutna pang ta ai salou nimei tu ramh akhat, project akhat sinthau bu gang khou kacham nuh bammei samei hei gang puni na masei sam tu. Mi khou tei, kabahmei na, film line ta, mei ni lung ni lung nuh na, rai mun crore crore ni taanv bam na ta, aliau the ta twmei ning ganv kani nai puni, anu ni ning ganv ni na. Mi anu overcome sw ta da khang nai ni. Ai gulou kamei tu, tabui lam khang ai mi tuang line khang gut tuang cho. Ni. Nang gulou kamei tuang value ta nang tinailou tuang the, sa kai bam sini. Film tuang, bam khou ai khwang ganv hei tanmei thena, khwang padeih sw khou, khwang padeih sw za thena tu. Tiki ai sai khwang thumh sa dai, ai gangnian the, mi khou tu reason khat dai, api sw ni ni, neih phaulou tu sw ran ran tuang ni, kumna chumei na gang ni ai sw ta ni the. Na, khwang ganv khou tanmei, crew member ni ariu puni ni. Kumna, punctual swmei. Mei sw o sa ni sw kadat dik dikmei. Kummei. Kumna tu kumna film release sw gang khou director rana ra pak na. Ticket khang ni the ni, ticket khang ni the, hall khang ni the, tapui khang ni the. Na, hei na ram ka projector phu khang ni the ni. Chief guest kau khang the, tapui sw ni sw mak khou director khang nu kum kai ta. Kumna actor, actress na anu tu film lui the. Film nam lui lou tuang the, anu taanv mak khe twmei tuang ganv ni nai na. Mei ganv khou director tei how de kapi bammei ni. Asai mei ra khapmei sw kan the ta, aliu the ta. Twmei tuang ganv nai na. Mei ta sw re, nang tuang punctuality, nang tuang, nang rui na guloumei tuang lam, nang rui mei tuang line khou gulou tuang thena ni, hei rui ngam khou sw ni de twmei tuang ganv, meic khang khat tu company sw thay khang de nai tuang ni. Meic khang tu company sw thay ding the, mei ra nung ra lou tuang the. Ai ni, taanv taanv thau ni khat na tei ni zauh zauh tu liap tuang ni. Taanv taanv thau tu taanv, taanvmei tu taanvmei tu tuang ni. Khat nai the. Kumna, director khou sw tu ramh guay handle sw thay nai the. Kumna nang ta sa kai hakmei ganv, nang rui low swmei ganv ni, low sw hakmei ganv, liau hakmei ganv, gang puni kum bam sin thu. Nang lung kuat khou ai sw bammei hei. Tabui khang cho, ai guloumei puat hei, tabui swna, tabui chaeng khou rui gulou tuang cho ning han dat datna aniu taw khou sa ni tuang the. Kumna actor nunc the, actress nunc salou ni the ni. Kumna director khat rui na nunu tu phutlup ganv khou aliam ganv nai puni na, ai actor di ki, mei film khou tu ai rui backbone di ki, mei film zat ta ni ma ai rui tita khang di ki, kumna ning tu tu kaphi phop sini nuh po di na, kaling sa ganv thu ni. Kum twna kummei tuang ni ning riu tu tuang the tu dai ru sw re tu nunu rui acting, act sw bam ganv khou thu ai di the. Ai kumna sw swmei mak khe sw do, acting khou thu acting tu kum sw ni tuang the. Ai kum sw mak khe. Taw interview la bammei na ai kum la sw sw mak khe na sw ha bam tuang the na. Lungning khou tu tuang de. Bai mak tha khang sw nai gay di na. Tu reality khou thu tiki meic lungning khou kum ta nai tuang de pla de. Meic lungning khou acting sw bammei tuang lungning ta reality khou patmei ganv thu kum ning nuhmei tuang the. Sw bammei taanv taanv bammei ganv khou na thu ai de ti sw swmei ning ni thu, ning thu tuang the. Kumna hei acting pang khou tuan lana ai de sw sw tan nai mu ning bam ni tu ego nai kani tu actor actress nunc tu kabahmei ke platform nai dam the tuang the. Kumna actor actress nunc ni ta anu tuang level tu humble sw o tw tuang the. Kumna nu tuang baihbaihmei ni gay thu ai main role swna sw sa gang tamei na ni, main role swna acting actor swna sw gang tamei na ta ai gay hang ta experience tawmei ge tiki thu kumna ai rui duak ngammei lungc khou khatni tabui sw, actor actress nunc ta karu ngammei lungc khou kanu rui na, twna experience phanglou kamei ta, mei kum dam kumna salou ta the. Kumna director samei ke padik ryanramei ta ni sa puni kumna thow kummei na thu film hei padik hit oi de sa de tu director hei ningtow pina phu ki phuna pina sei nung sa tu ni actor actress thau tu ni act how gaymei tei phuna na kum kina if ataw mi tuang film nam tei tu album kummei hei how si de ti tu sw ni sai tu thau director hei mi kat nai na ni hei zam concept khou bum na tabui salou ni bo. Taw ai hei thei ni kumna sa zau khou ta ni. Taw film makers mei tei music video tuang directors sw bam pang hei katuang best level khou ni. Samei tu ataw ai ni music video kasiam bammei kasa ni, amei tu million hit ta pung the. Public rui na how gay the salou pung the na, dedicate swna taloumei sin the na. Expectation tu kum taloumei sin de mei sei guay hei ni. Taloumei sin de tiki tu kachang chang pa bammei gang thu atuang own, ai rui kahawmei puat twna public guay ta kahaw sa, kahaw o sa twna nuh puat ramei na. Kummei thu, kamei rui na katuang best level khou taanv bam tuang, taanv bammei tuang puat ding the ni. Bam sina anu rui na public mei na kahaw bam khwan sini thu, anu rui na sa katiuloumei tei. Nang sei dau ta kamei suang tin tina kaimei the, suimei o tuang thiak sa de tu, mei khang ni energetic sw ding na, mei khang ni taanv sw nimei guan nai ding na. Kumna taw hei actor actress ta kai bammei guan ni the, tu sw bammei guan ni the. Khou credit tu la bam di sini thu katuang backbone tu thau cho. Twmei thu sa gan talou khang, kanu ni gan ta khang nai tuang the. Taw hei film how gay khou tu bammei script mak twna film nam nuh twmei na. Camera mak twna film pat nuh twmei na. Makeup mak twna kalun lun how si how gay sw nuh twmei na. Kumna kaguayna mi hei teamwork di ni. Kumna thu, taw hei movie how gay na sw bam guay hei screen khou tu thu hero heroine na sw bam tin, sw bam tina, masai nunc na how bam tin de tiki thu hei lungc khou tin tabui nai bo twmei thu zauc bammei nunc ni ge nai tuang the. Kadai swna director, script writer ni, mei nunc tu thu mulou riu tu tuang the. Tiki thu baihbaihmei taw makeup ni guay important sw de ni. Tabui important sw ngam de ke thu main swna important sw le script iloumei le director ni. Mei nai tei kasian phungc pammei tu thu mei khou thu chumlou phungc palou tuang ding hina. Phungc pam pu kaning na thungc ku thu nai de tiki thu mei tuang film hei kamaengc ti howloumei thu script le director paan khou nai hei tuang the ramh guay ha. Mei lungc khou tu ruina tina kapuat ti how dat khang ruina hei taw hei kha kum de taw hei director khatni script writer hei kha ramh khat tuang blueprint kum tuang di da. Kita khou twna kahaw, how gay dat khang swmei puat ruina producer nunc, actor nunc ruina kumna ti how gay dat khang swmei puat di tina. Director, script writer nunc ruina foundation. Example ni. Kumna hei film industry tuang director nunc pang khou ni abung ruina kahaw rengmei director khatna khang ni. Mei khou tu, mei kahaw hei na sang khou tu ai tu salou ngam khe, mei guay nang na chamlou. Kumna abung tuang credit asei mi tuang position phou bam bammei hei ni thow, How de, mung rui na thuanc ku the sa nimei ni, nai sa ta kai tuang, sei viewers nunc guay, zauclouna bammei nai sa ta ni, thay khang na bung na king sa sa na kham. Mi hei baihmei personal ta sa nimei khe, apui apu khatni akai na nunc ta thuanc ku the, family ta ni. Family support sw lam da kum sw bam ngam tu ramei na. Lam khou e, family nunc rui na kahawmei ta. Bung na, apui apu rui ni, kummei line ta riu. Baihmei tan tan ru. Katiuna pressure tina sw bam nuh pua de na. Thu ai ni kahawna ta man twmei thu apui pu ni support sw, akai na ni support sw, family, relative na ni support sw. Kanu support sw lou pa na mei tuang level tam tuang de sa na di tuang de. Supportive oimei ni, peyna tan thuanc ku ni, mung san ken san gaymei khat the. Kumna sei, kumna khammei swna kai tuang, sei zaucna bammei viewers nunc guay khang bung rui na salou nimei la kang sa ni, tips ni oi kan diu, kummei kina baih baihmei ni, bung rui na, kazanna salou nimei la kang tei, salou bam the. Kham ni mak ai, mi tuang interview za hei ai, gay tu avoid sw kan tu sw e. Lam tu ai, lat twn hei chau thaymei tuang ni. Lat twn chau thaymei ke, kumna sa nimei twn tei salou thaymei pu khat the ni, lat ni sa mak tan khat the. Gay tu ai hei mi tuang interview hei avoid sw kan swmei pu khat the. Di ke tu, chung chung rui na zianlouna, kumna ata ni kum ganglou tu bu gang khou ai ni kakhan kaina, mi hei kum bam, khou kau guangmei lung opportunity lana ai ni ganglou lana public mei khang ramei tu taanv bammei nunc, actor nunc khang katina sini, lat kiang khat khat ni salou namei tu nungai pla khe na ai ni kumna ganglou tuang the. Mei lung khou ganglou tak lung khou ai ni kumna zauc bammei viewers nunc, mei ta, mei tuang line khou, industry line khou kahawna ta bammei nunc khou kumna than the tei nunc salou ni the. Kumna film artist akha sw ni tu full ai mei hei ta ma nuh ding e. Dedication sw na ni, kumna ta ni na the. Kumna time pass khang na kumna sw e tu, time pass khang na actor, actress sw ni tu, kumna sw bam nang e, tu direction ni the ni. Kumna time pass khang na swmei pang rui na, paisa nei, professional swna, mei chang rui na, atuang professional, atuang life the, ataanv the twna guanmei pang khang ti katuaklou na. Kum dina, actor, actress, tabui bui ni tuang, mei tuang line khou kai bammei nunc thu, full, mei hei ataanv di the, tabui bui bam puni, ryanra pu, nungai pu, ai taanv ni the twna ni kumna fully dedicate swna kum talou o na sa ni the. Kumna, taw anu ganv khou thu, ryanra, peyna ryanra de sa ni e, film phung pang pang, phung pang pang ni ni. Kumna taw anu rui na stepping swlou kani thu, tuang tu, ana nunc, ataw nunc tu ma nungai nuh khang ta, kumna taw hei anu hum ta bam tuang the, kumna, public nunc ni kumna nzianlou o ni, kumna anu rui suanmei nai puni, gaymei tuang feedback tiilou o, sa ni tuang the, kumna, kumna public nunc ni request khatna sw ni e, kumna phulou gaymei khe ni, kumna lungning sing rui kai nungai, nungaimei khatni, sa ni, kumlou ta nungai, gay han pung e tuang luang ai salou ni tuang the. Taw hei anu Zeliangrong film hei gay thu taw hei budget, film phungc pat bammei budget hei rawna phungc pat rina. Rawna phungc pat bam tuang budget le, crore crore tuang budget le compare swna sw rap pa. How rui thu ryanra sina, anu Ruangmei tei hei dai thau khang khatni Zeliangrong film dai thau promote sw khang tu khang zang khang thaymei taanv bamna pang taanv taanv. Chapchan chapchanna sw bam ta, sw bam nunc khou film release sw pun the tuang gang khou. Meic kasak ni, meic kasak rui na free dai. Free khang zauc nuh pun dai, twmei anu khou tana mak khat the. Free dai, free zauc nuh pun dai. Lupa ruh ti sin nuh e. Film tei. Kanu tuang zat rui na kanu tuang zat na nunc ta sa kai tu. Kanu tuang zat rui na kanu tuang zat na nunc ta ti kapuang thaulou tu marammei zat na, zat nunc ta anu ta sa kai, sa kai dan tuang hei pla di da. Anu tuang zat rui na, anu zat kacham rui na, anu zat ta sa kai di tu baihmei zat nunc rui na anu sa kai khang chiu ni tu tuang the ta. Ke aniu zat nunc rui na, aniu zat nunc ta kapuanglou o, support sw nuh mak swlou o tu tuang the. Kumna, taw, singer nunc ni the, singer nunc ni taw, taw ai tu singer ni ramhmei da ni, tiki tu film line ta phun the, tiki tu singer nunc khatni ai tina salou ni e, kumna singer nunc ni lu swanmei gang ni kumna swn chuina swlou o. Kumna taw singer kasa ni, singer line khou rui na ai ring nuh khang na tat bammei ni, professional sw tat bammei ni nai e, masai gayna. Tu mei nunc tei ni, singer nunc tei ni, anu film actor, actress kan director nunc ta support swmei kumna kaniw ni swlou ni. Kumna taw hei, lu recording swmei hei syan sin de hina, syan sin the, kaganv ma nu sw the, tapat tu khou thau tui na ma sw bammei hei. Kumna ma na sw bam the, kumna masai kasa tu, kum samei ni nai, comment khou nunc pa towmei nai. Professional the sw ra puni. Nanu phauh khou ruina syan tii puni twmei samei nai si. Mei, direct a sa tan mai the, direct ni sa ni the, kumna, kumna sum salou pary o, kumna kanu ni, mei tuang line khou ruina, anu za tei hei, tidai thau nuh e tu thu, anu tuang contribution ruina, anu tuang contribution na, anu za tei tidau thau nuh e tu, maram tuang compete sw nuh e tu thu, na guatmei puat sin the, mei lung khou ta anu support swlou khou. Na tina lungning thiam na ti salou mana, gay thu ma promote swlou tho, nanu tuang sandui sandan ni ka rau mana kumna, anu za na nu khou pakaimei na thau khou pakai khang cho. Kumna anu ta ni kumna nzianlouna support swlou o, sa ni tuang the kumna puipu nunc tei ni babaihmei nunc tei salou ni dim, salou di nim ruina. Lairik chammei tei thu officer sw khana cham o, samei ni naina. Kummei tuang ni kumna galou pu, kumna kamei kamei kahawmei line ta artist kahawmei nai nai puni puipu nunc ruina katuang rurianmei nunc ruina, support swlou o ni, tina puanglou o, kumna masei kathuicna officer sw ngammei sa tu government lungcsi puni ni. Kumna ta hei, example swna Salman Khan, Shah Rukh Khan, Ram Khan ta phauh bammei guay hei artist, footballer, Cristiano Ronaldo, Messi, footballer, katuang katuang professional line line bai ni nai ni, kum tina anu hei kandih hei lungc nuh lungc bam tuang de. Kumna anu tuang mindset khou, puipu tuang mindset, 100% nu khou 99% tu lairik cham officer sw samei tuang naina anu puipu khou. Mi hei swlou sum kummei tuang mindset ti tinailou re, kamei kamei kahawmei puat ta. Kamei kamei kahawmei puat, kandihmei khang gang nuhmei puat, anu zatmei khang dai thau nuhmei puat di thu, katiu swna katuilou o. Kamei ruina lau ta ni pu, tat zuan ni pu, cobbler sw ni pu, dui karba sw ni pu, anu zat nunc khang contribution sw nuhmei puat tu, katiulou o, tiki thu aniu zat ti tei hei tikai nuhmei tuang puat na bam khou nai de, drugs tang guat nai. Zau addict swna, agay agina, tu sini, mei ruina, zau kai nuhmei puat guay tei thu, kummei guay tei thu, chamchei lana, gay nuhmei luang tu zaylou o, tiki thu, anu Ruangmei nunc, kamei ta aniu society khou, contribution tiilou tina, gay nuhmei puat, kamei rui kahawmei tuang line tei thu, kumna, support swna swlou o, sa ni the. Kumna ta bu, financial lamna khou kam khou ni, labam khatna rui thay nimei ruina, kai khou e thu marketing e kasa lau na ni, kum tuang thu, kai tui sang ta, film khat, album khat kumna bammei ganv ke syan ni padik, padik kumna gutna bam nung na, kumna mi tuang film khat luai ka the kumna show swmei ganv khou hei, na income tu tukum tukum, mei hei handin gut ta samei tei ni, hei tei ni salou kham. Mei ting khe tei ai, tau main point hei ni. Anu hei marketing hei, peyna mak na, marketing rau the, phung panim thu daban thina. Producer akhat ruina, example, la pung khou pat tina ni, nam the, hawayna nam pat the, zauc na sei ma ra, deficit ta ra, producer tu, ai income tang sw bam tuang di ken, la pung ta lou, ai deficit ta thi ken, mathang phu dam mak khe, sa kasimei tuang ni, producer ni naimei tuang ra, naina. Mei kum bo tei anu marketing hei rau the. Marketing raumei tabui sw bo tei ta aniu Noney khou theatre mak ge, Tamenglong khou theatre mak ge, Imphal khou na gay tu be sw di se. Kaluan kaluan kap ta pun de. Aramh tu kum di ke, function kum nai di ke, lau tanmei ganv di ke. Sam ganv ni nai de, saleimei ganv nai the kumna town khou ganv da tu, example, Noney, Tamenglong. Exam thanmei ganv di ke, VBS bammei ganv di ke, home crusade ganv di ke, ting ganv di ke, tabui ganv di ke. Khou ta, mei khou permission lau ni, CSO permission lau o, num tei UG ta permission lau o, kagak kaga bam khou kaganv ri, ram tuang ganv nai na. Anu khou thu seasonal de sa gang ta, anu film release swmei ni. Seasonal de na, season khou kaganv chana, masei nunc na kaganv chana, free bammei ganv khou kaganv chana release swlou nang e tu film tu profit nai the. Tau anu compare sw kanmei ganv khou Bollywood le, Bollywood sa nang e, Taimei tuang le, anu tuang le, compare sw ganv khou, Taimei tuang tu exam nai pu, mak pu, anu tu anytime release sw tu, masei zau ngammei na. Ban nai pu, u tau Bollywood ni sa da khou na kanu anytime office luai na, kanu tu relax sw khang ta, kakai kakhunmei nunc na, kapammei nunc na, kumna, kaduang kaduai lana, gang kaduai lana, relax sw kha, kumna mall ta daih mak tan lana, kumna, zauc nuhmei tuang puat nai twna, kanu the income khou rui generate sw na. Anu thu, anu rui na, tat lana, anu rui na, huayna, anu rui, kasw tat tuang. U tu bammei nunc ruina, public mei nunc ruina film maker nunc ta kumlou o, kumlou o huay ta. Anu ruina public mei nunc ta kumlou o, kumlou o kalum ta. Khenamei samei hei the. Okay, kumna bung ni na sa nimei ta tho. Salou nimei tu kakala sa ngam the ni. Kumna kana nunc rui kahawmei ta tu anu society khang contribute swlou twna malaknamei puat ta thu support swlou tho. Tiki ti society khang manuhmei puat, drugs tabui bui kum tuang lungguang nang daihmei ni, agay agimei kummei nunc tuang ta thu kamei kamei kahawmei sa, gunda kahawmei ni nai masei a. Gunda swna, gangster swna kahawmei ni nai na ni, drug lungguang kahawmei ni nai na. Kummei ta thu society khang manuh puat ding na. Kummei ta thu ni binlou o, tiki thu taw, nunc khou the, bi taanv taanmei, chak taanv taanmei, guayba huanmei kanu tu nu khang gangmei tuang puat sin thena, mei tu puang thaulou tu tuang ni da. Example de sa de ni. Taw guayba huan nimei tu sai nai tu mei da. Tiki tu guayba kanu hei organic khang gang ding na. Mei ai sa mei te sa mei te ni da. Okay. Na thank you hak the, bung ta ni kumna viewers nunc guay ni asei ruina ta kai tuang hei video hei how runa abung tuang lam khou in details na ni padik ti sw hak man mung khwan si kan thaylou pung e twna lwm gay e. Kumna bung ta ni padik dai thank you e. Kumna ta ni tin hak mung khwan e as a director, kumna taanv tin hak mung khwan si kan kaganv kasa ni kumna anu ruina samei ganv khou rey palouna kumna gangloumei khang ta ni abung ta peyna dai na thank you e. Kumna katang khou gang dat nimei ni upcoming videos, film ni album ni padik kan pending nai na ke mami sa e ni. Kumna mei ta ni zauc paumei sw kandiu ni bung ta ni kumna sa ni pi tuang the. Kumna sei khang swna tu program hei khou ruina ngalou puni the. Kumna katang khou ni kai actor thaymei kai tuang kazanc tatanmei ni kumna padik list khou naina bam the. Mei guayna mathang mathang phungna guangmei sei khang swna guayna ta thank you the. Thank you.